Svona dröfur, við gerum það. Já, Guðmundur, við erum byrjaði bara hérna. Já. Til hamingju með þetta. Hamingju óskonum rignir yfir þig. Já. En hvernig var tilfinningin að sjá síðasta Pútín fara ofan í og vissir þetta væri komið og þessi stóri sem þú varst með í fanginu, þessi forni gripur og fallegi komin í höfn? Já, maður var svona búinn að átta sig á sig svona, að þetta var stuðlan á maður var alltaf að lækka og lækka með hverju högginu sem maður sló nánast að seinna nýja. Þannig að, já, svo sem komin yfir mest tilfinningarnar þegar maður bútaði síðasta Pútín í. Skiptir þessi titill miklu máli fyrir þig? Er þetta svona checklistinn í ferilinn? Já, klárlega. Ég veit ekki hvort maður hefði getað hætt í golfið einhvern tímann á þess að unnið hann, sko. Já, mjög ljúft að checka þennan af og sérstaklega svona í holtinu á heimavelli. Þú þetta tímabil búið að vera mjög gott hjá þér. Þú ert búinn að tryggja þig inn á næst sterkustu atvinnumannamótaröð í Evrópu. Þú ert búinn að vinna þennan og þú ert í hörkubaráttu á stigalistanum líka á Nordic Tour og þú ert búinn að eiga rosalega gott sumar. Hvernig svona, ef þú dregur það saman, hvað hefur breyst og hvað hefur verið að gera svona í stuttu máli? Bara mikil vinna með rétta fólkinu skilar bara árangri. Það er eiginlega bara þannig. Og já, svona að challengea þjálfara sinn, virkilega segja honum hvað maður vill sjá og hvað sé gott, hvað sé ekki nógu gott og það er bara að skila sér massíft núna. Loka ráshópurinn, 3 geringar, það var bara svolítið bara eins og þið væri 12 ára hérna að leika ykkur í golfi. Fannst mér, það flögguðu ykkur að sögur, þú átt að geta að segja þær, en það var svona, það var létt yfir þessu, er það rétt skilið hérna? Já, Snærinn tók allt tensionið í hollinu bara og mölbraut það, sko. Hann var í essinu sínu. Léttur, lúður og kátur? Já, svona vægt til að vera tekið. En ég óskaði til hamingju og við bara öll golfhreyfingin með þennan stóra titil og njóttu. Takk fyrir það.